Mafani, kabla rizandisa, ndo hutadjia Fatiha. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم يسر لنا أمورنا وراحة قلوبنا وارزقنا معرفتك. اللهم اصلح في أمورنا وخلفنا في أهلنا يا رب. واطمس على وجوه أعدائنا. واطمس على وجوه أعدائنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على محمد. Kwezi, shangwe djitukufu latsanganya emashababi wahe masiwa, ikao beshenga umafundi watru na baadhwi ya wazee wahatru. Sha ngwaona le jasho, le joto la kishababi. Isha ritsanganya pvanu kwezi tsi ndrongoo zindji. Sha yanu masikitifu, yanu mavundza moyo, unu ndo mswiba warema ye masiwa yanu, rangu ndo usiku wa Azali Assoumani yatawaliye daula yinu. Hauredjei dimoni mbali, pvafanyiwa voti za uhaki 2016. Assoumani Azali ahundru ze voti, wandru pia wakubali. Ko ya mharaya, ko ya hari sirikali hahe. Sha hadja, harenge le kalima la Mze Bazi, na Said Hassan na Said Hashim, ne wananyawo, ya ukaya nge bidi pvafanyihe assises. Rione zahenda, ne zatsukiri, ne zarengelea, ne zandzo zibadilishiwa, ne zandzo zitrwa ndziani, baada ye accord ya Fomboni, ikao ndo yadja ne tournante, ndo yaehantsi ye amani, no utulivu, no mwendo ndo wahe daula yahatru. Assoumani Azali ne le tengwe lahahe, warenge furswa iyo, warenge le kalima lahe le ze assises, kwadjazifanya hehe lo wandru wakusudia, kwadjazifanya hele masiwa Komori wayakusudia, sha wazifanya ha faida zahawo, wazifanya ha namna ikao ndo wadjo kantsi yapvo hata 2030 no wadje wane le gashi. Ye shiwara shile wahidzani, wandzihe zo wakahandziha. O wandru waparwa harumwa ze assises, wala wandru ikao wakahenda wareme koti, sha tsi wandru ikao wakahenda watowe fikira, wala tsi wandru ikao wakahenda wambe tsi djau Azali wene sirikali yawo. Iyo nde mana ikao, o wandru wadjo amba tsi djau, watolwa, wadumbiziwa harumwa ze assises. Pvende pvapangiha mpango wa référendum. Référendum ikao kedjenda ha uhaki, kedjenda ha ukweli. Sha wafanye zo wakahandza. Wandru kwadja voti, sha wavoti ndo wahafa no wapashia. Nano wabakishwa malahoni watsuhenda oharumwa ze bureau de vote. Wadjivotia heheli wakahandza, wapange zo wakahandza. Pvadja pvaumbishiha voti zapvira avril kantsoshelana yi 2019 za uraisi. Azali Assoumani, ha usaidizi wahe le jeshi la twaifa, hafanya ndru shambwao hold-up électoral, inqilabu intikhabi. Harenge ze voti haigozi sha nvuu. No kadja hundra ze voti, o Wakomori kwadja mniko aminifu tsena. Pvabaki, ngwendeleyo ne ezi yahahe ha dictature. Msomo kautsi, unono kautsi, maesha mema yaho Wakomori kayatsi. E mapoliticiens wambiziwa harumwa e masiwa watolwa pvondze, o wasa watrilwa shivani. Heni yendo amba tsi djau, ngufungwa. Wandru watrilwa hofu, na rubu, na didi, oharumwa e miyo yahawo. E Wakomori wontsi pia, iyo nde heli waliyo. Hata zona daraja, pvapvulwa wana, neye zililo, wandjiye harumwa e midji yahatru, ne mabango yahatru, no mdjwaezi wahatru. Heni mndru udjo oneha, nambiwa ukaya, utsambe ngapvo dictature, utsambe Azali ngwendo sonayi, sha tuliliya udaza utsidjofungwa, daza utsidjotolwa hazini. Iyo nde namna Wakomori waliyo. E hakika kapvatsi amani, sha ngapvo silence. Ngapvo silence mndru yatsidjofungwa. Hambizo wanu, hafungwa wasa. Eza ribakisha pvanu. ndeze mbani. Uka ngariwonao e diaspora yahatru, haswa ndo Wakomori walo Ulaya, warendwa ma SDF wontsi pia, na wo ndo walo ne maendeleo yahe ntsi yahatru. Wo ndo walo no mwendeleo usoni no huunda entsi yahatru. Wafanyo ze madjilisi, waundu ze lapitali ho midjini, waundu ze likoli, waundu emisihiri, ne mendeleo ilo harumwa emasiwani yontsi pia, ndo wananyasi no wadjomba hatru walo Ulaya, leo raisi uliyo, hadja hemi hawanakisi, hawarende lushitso hilo. Pvao weni, ngwawano ze mbwana zahao, ho mahala waliyo, no ustaarabu wahao, na ne kiasi washindao. Riwono wadzadze hatru, no wanashe hatru, wemi wafanya maandamano harumwa mdji wa ezi wahatru. Ngariwonao wazee wahatru, ema notables ngwemo wa matsidjao, ngwawanao ze mbwana zahao, hawana ne siasa mbi iliyo harumwa entsi inu. Yapvo wabakisha si mashababi kwezi wahe ntsi. Ye daura yahatru, ye rôle yahatru, ngandzo yonehe, zinde zaripara pvanu. Nde rôle yahatru pvatsu, nde sehemu yahatru si mashababi. Hauka rendo redjei dingoni harumwa e tarehi. Shababi, yinu énergie humaine, yaheni mabadiliho tsoka yontsi. Shababi, yinde énergie irumilwao, iwonesao, hayini shime, na machachari, na jur'a na usubuti, na uhuria, ne heni mbwana itsoka yontsi. Shababi, wo yinde mndru wimo, yadafini ye daula, no watwani wahahe, ne ntsi yahahe, na hayini uadui itsoka yontsi, wandzo udje mo ntsi dju. Kapvatsi uadui mhuu wa daula, kapvatsi uadui mhuu wa ntsi, itso dictature. Hauka dictateur, ngufanyezo andzao, yarapve enamna yandzao, yadjimilikishe yezi ne ntsi eheli yandzao, raye ro wandru huze ro wandru hahe, yatsiparo lawa yapvo, wala pvatsiparo ka mndru hamba tsi djau, bo raisi. Reredjei harumwa e tarehi ya kiislamu. Ngaridjo hundra ko wandru wahimiliye dawa ya kiislamu pvadzima na mtrume. O wandru watsongeza, wo usilamu waenea, wasaidiye mtrume, wao nde mashababi. Wemi harumwa ze nkodo, za uwana no ujahili, za uwana no dhulumu, no dhulumifu, za uwana no ujinga, za uwana na heni ndrongoo mbi tsoka yontsi pia, e mashababi wa kiislamu, wemi pvadzima na mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wawana ne dictature yakaya, oharumwa e makati yapvira yontsi pia. Ngaridjo hundra Abdullah ibn Rawaha, Zaid ibn Haritha, Jafar ibn Abi Talib, wao wontsi pia, wao nde makaidi, wao ndawo mtrume yawanika ze dhwamana zahe le jeshi la kiislamu, wakauwania usilamu, wakahe hantsi wo usawa ne daula ya kiislamu, oharumwa ulemengu unu wontsi pia. Bali ngaridjo hundra ka shababi, unu mfano wa daula ya haki, na daula yendao ha undro na usawa na uhuria. Reredjei harumwa e tarehi. Mtrume harumwa e hijra, pvo yakaulawa Makkata al-Mukarrama yende Madina, kadjahundra mndru womwe hantsiya ze amana zaho wandru wa Makka, no wandru wake wontsi pia, tsotsi Ali ibn Abi Talib wo shababi. Wo aminifu. Mtrume haka upveha ambassadeur al-Yaman. Hapveha Muadh ibn Jabal, haka shababi. Hata heze daraja zontsi pia. Mwengoni mwa mfano yabidi rirenge, ye Qur'ani ikausifu umma unu, yamba وأمرهم شورى بينهم. Bahi izo rishiyao, ye raisi uliyo, hata wala ngwa makonseye yeke sha fikira nao. Izo tsi ndizo randzao oharumwa entsi ya Komori. Yapvo lazima ribadili zilo harumwa emiyo yahatru. Lazima rilatse ze faida nafsia. Oka e Qur'ani ngerambiyao, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Naritowe oharumwa ze roho, ohandza faida nafsia, rangaliye wo ujimlifu wahe faida yahe masiwa yahatru. Yapvo mashababi wahe ntsi inu, riparane pvanu, ridje ridjulizane, reshelezizane, ritanabahishane, rihashirishiane, rambe ukaya ye ndrumari ketsi ule no vuzilwa. Apvenge nariketsi yari, ye ntsu ye ndrumari idjo vuzilwa, rambiwa ukana riseho ndziani, renga ro wadjo ula Ulaya, no wadjo udjuwa masiwani, rifanye maandamano rambe tsi djau bo Athumani Azali, yapvo nge bidi riketsi yari, riparane, hena mndru yanwe damu ya nyoha ritowe ohara. Hauka kapvatsi zidjo wana eka tsi ndizo. Yo nde namna ridjo kubiri entsi yahatru inu. Si kartsi muhimu, yo ka fulani yatawale, hau fulani yatawale, hau parti kadha ndo itawale, ngarandzao ye udjo tawala pvanu nde mndru udjo redjeze amani harumwa entsi yahatru. Ye mndru udjo tawala pvanu nde udjo redjeza wo mkataba ne accord ya Fomboni, ye tournante yendelee, hama nde namna ya kawaida yakahendelea. 2021, ye daula ya Ndzuwani iredjee. Izo ndizo randzao. Baada yapvo hosoni iho, eke amani haladara, be sha ngwamba we haladara, she zo ndapvo kedja haladara. Owakomori wao, wadje waono ka nge bidi ribadili tournante, eka wazo na masulaha, welewana, nge ibadili. Sha pvaha inu, raho Wakomori kwadjelewana. Ngandzo ibadilwa za nvuu, ili rike yapvo hata 2030 ridje rilwe le gashi. Zinde zandzo zifanyishihe. Apvenge pvatsina uletsa. Lazima hotimizi pvanu, rehe ntsi ikaya. Shidjo kana usukani waho mtima wahe mashababi. Hautwaliliya ze ndrongoo zandzo zipangiwe zo zontsi piya. Wakene dhwamana, waudjulize na habari, entsu ridjo hambilwa kana risi harumwa mdji wa yezi, wao wadjulize wandru ze habari risihe. Rirudi rime risende wazee wahatru, yehele sirikali iliyo, wazi ya pvatsika mndru udjo sawa kapitali, hambe ze ndronari, rime riwapvambaze pvatsu harumwa emidji yahatru. Watsihudhuriya harumwa emidji yahatru. Nari wadumize, ili rionese uka karitsudjimani zo mfanyao. Hamwiso kwezi. Rane dja tshila ze micro. Ngapvo dalo la ndzo rilifanye. Na pvatsaha mndru yaruma pvo nyama uyi, yende yarirenge fungu yawo. Ripve na mndru yahe mahuu, yaritsashe mani yamba umwambize, ridje ripve djungu, rereze Azali, rimyeze, dane sirikali hahe, rimwambize harumwa edaula yahatru. Hata tadja tukabili, riwatowa masiwani, riwatowa riwapvehe baraka, rwafungu na msiru wa kore mankuni, watsidjoredjei tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, assalamu alaikum. Namtsotsoma ukaya holiho mndru wakati, no mala malaya, ikabili ke barnamaji tele buwe. Sha holiho nde barnamaji mwananyasi Ustadh Mohamed Bakri, panga wa mkambu kamle, ika aula au tsahara, use, nyakati zangi, ze ngauze hanyu, mshinde mndru ambuhe matso, uhakika ya humkontsi watu wale. Au kwezi watukufu, mtse usoma ya pili, au kanga wananyasi, ujabala, wala angeni. Walikuja kutusezea habari zini, sha mtu fulani, leader wa politique, kana ndio akaulipara. Sha, amfikiri, bora hadisi sha Mohamed Joseph Kinishiha. Hayizo ntsina ukamle, haukaya Ustadh Bakri, akamraji, haonesa uraji, beshi hadaka mchache, ya madhumani ya wamkotsiwe. Sha ho ndizo yanga ba misa tsisoma mafundo mara kwezi. Tsisoma fundo ka, ila wangazidja warangu ka, eka kudu na eka tsiya kuchelewe. Tsisoma fundo la pili. Ela pili ka, eke la ula nge pili le djumo ka wana farka pili kwezi. Abi kartadja bana étiquette ya parti kadha, au kele fundo la raru, inu constat, baada za mwezi ya hindru ni maleader wa siasa wa ntsi ya kwezi. Wole djana wa isokisi, wele ka constat, na hana ndrongoo zo tswandisa usiku mdzima, halera mdzima, hadaka mdzima, zalisa mwana lumti. Wananyani, waho mdjini. Wanasijana, watsina étiquette ya parti tsoka yontsi. Ibahati wadjibiya waonoka no, na parwa wananyasi wahenga zidjani masiwa djamska, zeno botsi lazima ngemdor ka mkontsi mdjini. Yo nde madhumani yo mahsusi, au mkontsi wa leo, hayizo, kena uka haki beshe, ndibakile hata nde harongowa ni mwana le suala mshindzi, hautsahari nikene nafasi ya wakati, sha lazima mkontsi uhise, au kantsi mkontsi, kutoka rasmi wa dunia ya mwana kao, ushababi wa daula ya haki, wa nurala ya mwana zorende, na ubara mwana susi, hatina la ushababi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Abando tsaze samaha zahe miwani, okeno, abo sukuma ususu djoko pulo. Ndo tsaze tengwe linu samaha, okanyetsi wandru amendeni mkazizeni Miwani, sha mtsaha nyo udhuriwa. Kwezi mashababi wahe Ngazidja. Mwadja pvanu mwakiliyo emidji mbali na mbali yahe she isiwa sha Ngazidja. Ikao emidji rako ipara pvanu, riziwonesa djana hwakile mashababi hurumwa uwo ya uka, emidji ratsu wapara pvanu ngwadjo risamihi baba karidja tenguwa mdji. Sha rika utsaha baadhwi ya midji makhsus, riwapare pvanu, ridje riwambiye ye risala idjo kwende ya harumwa ye Ngazidja ne Mwali ne Ndzuwani. Sha pvanu karidja tenguwa mdji, raka utsauwa midji. Yapvo eni yadja pvanu ye Mngazidja. Eka mdru angaliya tsena, e mashababi Ntsudjini, kamtsuwaona wendji wendji pvanu. Hauka ri sélectionner mashababi, wadje watekeleze wo urumwa, ili wandru watsidjo fikiri uka inu meeting. Hauka wakati ya meeting tsa wo ngodjao. Sha rika upara mashababi, ili wadje wakili, o wananyawo, wawarenge udja pvanu. Nafikiri ukaya rishukuriya, ze ndrongoo izo zishukuriwa ni Ustadh Mohamed Bakri. Sha ngamwendjezizo fundi watru Mohamed Bakri, na naibu watru Ayuba Sheikh. Ya ukaya omuhimu wodja pvanu, tsi ndrongoo zindji. Hama zonesiwa pvanu. Kedjabidi nunde mwango upvira pvanu, izo fundi yamba pvanu, rangu ye dini, ne siasa, no binadamu hapviriya pvanu. Sha ntsandza owandru warishiliyao, na watafautisha mdala mtrangazadji. Mi Abdala, Mkomori, shababi, Mngazidja, mzalihano mdjini Ntsudjini. Eka kapvatsi ntsi, apvo kapvatsi hazi. Eka kapvatsi daula, apvo kapvatsi mwanadamu. Tsina urenge casquette ya ujournaliste mdorwaya, halafu ho buwe matswala ramba ngari wadafiyo, riwonde wafarikiana ne duniya piya. Yapvo ngarirongozo mba, kawo riwarongozao, ngwafao, ngolwao, ngwapvambaziwao. Yapvo mdru kane casquette ho Mkomori no unantsi, mdru haye casquette ya utrangazadji bavuni, harumwa mafuvu djana, mdru harumiyo ye 90, mdru harumiyo unantsi, ye 10, urumila harumwa hazi. Mi tafauti no wanama watrangazadji. Wadjodjuwa wakene ze micro, wadunge émergence, wadunge assises, na wadunge idja trende swa kiya kiya, warwe casquette ya journaliste. Mimi tsirwa kodjo shindani pvangu. Yo nyi nde mwatsunkazayo, ntsulinda sirikali nika inome. Sha wo nantsi, wo ngamdjodjuwa mnipvuwe wo karamba, we Abdala ngamdjodjuwa rambe we tsi Abdala. Yapvo lazima, opvanu ndjo kari kesi nanyi, haukaya, ngaridafiyo daula ya uhaki. E amine fikira yinu, yakahudja inu itsengwa no wananyasi wahe diaspora. Ikawe mwananyasi Amirali omdjini Mandza, wenda wabaya ye ambassade ya Farantsa, pvanu ndo wadjuha o mouvement wakaurenga nvu harumwa diaspora. Sho wanu wandisa ye mwana iyo wayaniso siku nafungwa. Wanu wandru wambao Agua Free, ndo wandisa ze maandamano ntsu nafungwa, namba Raisi Azali, harenge djuba hatru ngwirohoro pvontsi, no ye motro wa mdji. Tsipvulwe radio tsifungwa, wadjuha o mouvement wo Farantsa. Sho wananyasi walo pvondze, ngwadjihisiyo wanalishe. Ngwadjihisiyo wanalishe ukaya, wahulwe zililo zahatru, sisi yabidi rilile, ridjundru ngaritsehao na ubiya, pvawo warenge ze conséquences, ngwatsowawo ze hazi, ngwatsowawo e maesha hawo, ngwatsowawo ye ankiba he ntsi, djuma urifikiriya, si rifikiriyo, rimi ngarishangiriyao na urema wandru makotsi. Hata hotso lila, karitsushindo lila. Yapvo harumwa mezi mfukare minane diaspora, walo harumwa mbwana, he mabavu piya ya Farantsa, yadja yarengwa ni Senegal, yarengwa ni La Réunion, apvasa rizambao Qatar na, no walo Arabie Saoudite, no wasa ngwandzo warengerele, sha hunu rifwe matso, ngasi hama karitsuwona, ngasi hama pvanu karitsuishiya, ngaritsongolinda Mamadu, ngaritsongolinda Mwinyi, rilinda Ali Mhadji, rilinde Maître Mahamudu, rilinde wawo ndo wadje waraliliye. Ye pvatsu, Pvanu eka karitsina pare, e malideri wavumbao pvanu, badi waongo na magari wadjo ndo midjini, esi rilinda weze taxi. E malideri wandru wadjo kori bale warasulishe Moroni, ridje ritsahe ze haja zatru. Ye daula yinu, ketsule wa mdru wa siasa ya yanili yenezo zindrwadji. Hauka pvanu, ra Mwinyi, ra Mamadu, ra Azali, ra wao, pvanu wontsi piya no madhwamana daula. Sha pvanu si mashababi, si nde riwanika weze ezi zinu. Yeka ngarilindawo madhwamana daula wao, ndo waraniliye, aye na mkera adhiri djubozi musontsi piya, rilotolwa fatiha, wao warenge ze plasi radjo zirenga maudu, wo randzo mdjinuhe. Ridjinuhe harumwa ye ntsi yahatru. Si ngaramba utsi djao. Ngaramba utsi djao, yo nde mana ukaya wo ushababi wa Ntsudjini wahundra ne bahati ya ukaya pvanu ye daula yinu, tsi mpaka Mbeni, hau Ntsudjini, wadjuhe ware dandzi la mtrumwa wa Mungu, halafu, ba wala ndo wala wa Mwinyi, wala ndo wala wa Mamadu. Eka Ali Mhadji azingarwa, shuwa nadjo wafanya conférence, wala ngwalindao Ali Mhadji. Maître Mahamudu arohorwa hula, ngwandzo wapvulwa wavuka. Wala tsi ndasi, wala Maître Mahamudu mdahupvini. Wandwazo ke kashe hitswa, sha tête sha cadre sha ntsi, shilazwa na ndzaya, apvo ngodjuo we kudju. Apvo ngotsorwa rilo rilo mlima msi. Hauka ngwandru pviri lawala, hauka kwano trenda rirenge siwa titi, ngwandru gabile midjendje minene. Yapvo eka minene zingarwa, apvo kondzi djo ndisa. Yapvo rifu sontsi piya. Yo nde mana radja raparana pvanu leo, rihashirishane. Eya handani, ngandzao daula ya uhaki, mwana we banderole iyo, ibaliya daula ya uhaki. Eka kapvatsi daula ya uhaki, au kapvatsi ntsi. Eya pvili ustadhi hazamba pvanu. Rangu Libye, udja Ira, udja Iraki, udja Yemeni, udja mo piya, ze daula zahao zakombolwa, izo kazidja kombolwa ni wandru wa siasa. Zikombolwa ni mashababi wanantsi, ikao ndo wabidi warenge ze plasi zaho wandru wa siasa. Wendese. Kwadja kubali wakandamiziwa ni wandru wa maha 30 hata 70, na yawe maraisi waruma ze ntsi zaho ngwaona uka, wawana zidjana, wo mabani hao, wo ndo wabidi warenge mataifa hao wayendese. Ze ntsi piya zaliso badili, hususwan nde za kiafrika nde za kiarabu. Unu hatru, ritsohana kalima mbili, ça va, alhamdulillah. Ndizo ngwandzao, benge ngawe nandza kudja lamba muzisiwa, kumze apvo dja, ça va, na pvala ngodjo kore mwena AVC si babundza. Le calme na AVC, na ndizo ngwandzao, ngazikazo pvahanu, ngarandzo daula ya uhaki. Apvo mana o ushababi wa Ntsudjini, raundra ye fikira, hauka ngarishukuriao, hauka yo wandru rawapara mdja. Bese wo mdji mdzima ndo rawatsu waswili pvapvo. Sha ka iri ritsu uvumbu wetsi djo ka hama apvo kwatsu kudja nedjo mkilu kanga undziani ngwadjao. Sho wandru rawapara piya ze délégation, ngamfikiri kotsa wala ari wadja. Kwa mbani hao? Kwa Mbalashi. Wo ndo mdji watsu kawaha tsa unu udja. Apvo kapvatsi wandru wapuza pvanu harumwa emidji rayandziha, raka uwasalisho wa. Wandru watsi djo lindo kangwali ndo fwa yedja banga mwana woridja likoli. Ze plasi razihala zikantsi. Yapvo kwezi watukufu, hautimizi, zamba pvanu. Ngarandzao commission, idjo trendelwa ni rais, idjo dja temwa ndzishi jimla, pvakaye ne communication, ndeze haraja za biro. Emana randzi ze namero izo, mndru atsidjihisi uka ze ndrongoo zindjo djiri Mbeni, kazidja huswa emidji yatru piya. Mndru atsihisi uka ze ndrongoo zadjiri Ntsudjini au Shuwani, au Shomoni, au Fumbuni, au kwa Mbalashi, pvala kedjeni ya rumwe Ngazidja. Hena mdji mdzima wahe Ngazidja, udjondrwa ni ajali, utsohundre midji piya yahe Ngazidja. Hauka karino djuwa rambe ye masiwa raha, raredja djikome radjo kabile masiwa. Hauka pvanu djo mkini maulu kwa Mbalashili, hau Mbeni, hau Fumbuni, hau Ikoni, hau Wasa, rilahike masiwa yo mararu, nane nane, eka ngwapvendze. Sha pvanu rikodja rihadisi kidaho. Riwone namna yo ufanya, ngeridjo kabili rilahe masiwa. Kwezi watukufu. Eka ridjwangaliya, ngaridjuwao ukaya Azali haheya rangu le 26 mai 2016, ha daula ya uhaki, ikao hakaze ya mtrendeza, kaidja paro djiri pvanu. Kaidja paro djiri pvanu. Hata ekilidwe yaka pharmacien, kadjakaze yaka ya 1%. Yo kaidja, nunga monao. Ya wandru wayelewe ukaya, hakahundra pvanu mashaka na ntsida, ne ze nvu zahatru. Amuna wata Mwamadi mwana, owa mongoni mwa wandru rakambana na wana, no ya hemana. Au karifikiri ukaya, karitsu voti mfumatso. Oko itsimu za zitungu wa mekilidwa konza comprimé, sha wimbi ya rumofu kari ya lola kume, rikwamba katsudja ke mfumatso atrulwa nguo matsoni. Ridja rundwa tashidi mfumatso kata eka tsinero, ritsoremana na mpami. Yote mana pia kwa mtawa. Ebe nge, eka ngapvo Muhamadi mwana mdjokotsa hasama hapvo ya vota Azali, mi tsino paro itsa. Hauka ntsudjitsa. Hauka yatsi mvoti, Mnyezi Mungu hadja kura kuwo ngumrendo matsaifu, kana huli harumwa ntsi mkutse. Ngapvo rendja djitsa uka Mnyezi Mungu waye ngumlaani. Ngapvo ndja djitsa uka mdjari wono kashi nindu kawe. Ebe nge kwezi watukufu. Raparana pvanu. Enge nyi mwaparana pvanu. Enge pvanu wa madangazo. Ikoni ya ulaya hafa. No wananya walwa yekoni, enga wadjira shababi ndzima rundji ya hatru, aridjo karadhi au kadjadjo karadhi. Yeka Feswali mwana madola komanda, colonel wa jeshi. Yalawe prison rakasi naye. Yadjitowe kanda, yadjitowe prison. Yapvo mi ngamdjo ndzambe, au kapvo mi tsiwono mroho, ne siri ya pvaya, ne triko, no wadja wakahumrenga, ramaraiya, wambaliye na irumba shaka na bunduki, wadje washitowe yapvo, wamrenga ta yadjandjiye pvondze, e maprisonnier wakahula, warohe wamdunge, le goba libalwa, e sécurité walale hamba ho msirini na pvontsi, uwo mndru mdzima atsoro wapeya. Yamvurizize peya ya wadunge. Yadje hata pvanu mahakama pvanu polisi, Conseil de l'Île ya Dar es Salaam, ya undre gari la gendarmerie limi pvala tayari, amwishiye, le gari la gendarmerie limi pvala tayari. Feswali halawa magobani, eka mndru afungwa, mula djali mtsifungwa, eka mndru afungwa ntsu ndraru, halawa magobani hadja kugoba dju, mndru tsofikiri uka pvala nge Msumbiji, e hawa yo mbali, hata mndru karabuwa. Feswali yafungwa zaidi ya mwaha. Yadje yarengwa ni mndru atsodjuwa la ndopvi, yamnike bunduki, yadje hata Dar es Salaam, yarenge gari la gendarmerie, yabena mze pvontsi, hapeya, na magendarme pvala wakana bunduki. Kadjarenga ze bunduki, pvawo wo Samina wamtose, yadungane hata leso la kule ya rwariye, kapvatsi hata alerte, kandani uka ngapvo mndru tsuwo, yende kandani ndo endele goba libulwa. Hata sentinelle. Yapvire yadje ndatse chef d'état-major la général lo ya bidake ya. Chef d'état-major katsi ya. Yende pvala kudiscuter. Salimu yarudi yamdunge. Woyi yakakoza yahime mo portail. Kadja uwa mndru, kadja tire mndru, kadja menacer mndru. Sha harengwa. Salimu harengwa. Wola gendarme mutru. Ikawo wondri hakandani, mwananyawo, tsi mwananyawo wanu Feswali wakahwenda, uwongoleze Feswali, ukarantsi, wola umwelezo yaremwa. Mpaka na leo hata dossier, tsi ndo wakapvo wamrema, tsi ndo wakaya alerte yapvo, tsi ndo wakane commandement, tsi ndo wakane matériel yahe zombo, kapvatsi hata pvasa tsi mahakama ya militaire, ko yadjwamba tribunal. Eka rwamanda wawo zidjirwa midjini hatru, sontsi, eri djoka. Mana ngari mlapvi yawone, ha wallahi. Enge hula Ntsudjini, eka ndani wadjo rikisha ha mdji, hauka ndani wadjo lawa pvanu. Hauka ridjo wara mapvata kwadjadjo paro mira meso na Ntsudjini. Sha wahele na wale mefu. Yapvo karitsutoreyo kangwarangaliyao, Salehi Asumani nge prison, na pwiho mvubwe wadje wawone daula yeka urwamana. Na watsosubuti, Salehi Asumani, yapvule mvubwe, hau yadjedja mutru, hau yadjedja Salimu, hau yadjedja Gazo, yahulwa ya yafe, mdje mwone, mdje mwone, daula yeka urwanyobwe. Itso djwandisa hunu mdjini ko dhwamana daula djo kantsu djini pvanu ya Mila Azali, yatsudjondre harumwa mazamu ya Paulo Hadjimba. Uka Swalihi kadjafa wene. Wadjo djwa wamfunge, sha na kuhe mvubwe. Apvo kwandza wone sokaya, emana wafanya namna inu, ndapvo emidji hatru rayelesa hurwabu. Ema mercenaires waka pvanu, Bob Denard aka pvanu. Wapvambaziwa ni wana wa Komori. Enuswaru mwa warengwa wakulwe mashishiyo, ngapvo watawa misiruni, ngapvo wapvwizwa harumwa maguni warelwa barini, no pve miwandru pvanu wawana ne ma mercenaires. Kwadja kubali, riwoneza dji. Taki Abdul Karim aka pvanu, hafanya opposition pvanu, pvapvo hama rebelo kata Djauhari, hata wahendza hembeni, wo mdji wa Mbeni, wo mnara wa Mbeni wa djumwa, udjo mwendo wa mizinga, e yaka chef de armée Azali woyi. Mdji wa Mbeni kwadja kubali. So ya tare ke retour. Halafu leo mana rampara ni pvanu. Ridja msikini wo wahafa, msikini wo wafungwa, rangu makadre, rangu maraisi wa zamani, rangu wandru wa siasa, rangu maraiya, owasa watawe, kapvatsi hata zenda warumwe ntsi inu, itsohwengana na roho mbi, ezadjiri harumwa midji yahatru. Na koze ndawo za maendeleo yadjoka ndru wafao, sho washashi walio, waono masterehi. Sha watsorenga shehenye, sha wenye huruma na isha hahe, warenge ya warenge daula yinu wairende hama, shinu ita shanda na mila, hena mndru yapvo nge hama, nyoshi lo harumwa mtsudji, watsongo hula, pvahe mdzadze, ye djazale ngauni, ye pare madirecteur renga yende bwa koti makhsusu. Pvatsu reka hunu rerema makotsi, ezadjiri koni zila tsi zahatru, ezadjiri dahu pvili zila tsi, nge kaza wo pvahanu, ngarandzo daula ya uhaki. Rikodja pvanu, mana rihantsi buku mwandza ze telefoni zahatru. Rimuzise. Enga nyi tayari, au kamtsi tayari bwana rino regabi? Nganyi tayari ya bwana rino regabi, au kamtsi tayari? Nganyi tayari ya bwana rino regabi, au kamtsi tayari? Yo signature. Yapvo ebarua yinu, emashababi yahe Ngazidja, ikao rikodja, rireshiwa rashabeva. Mana pvala pvahashiwa rashasirini. Pvanu ngapvo medano raba na mfilme. Ana mfilme. Pvatsike mndru djo amba ala wa pvanu, andja hamba mwananya, wandru watsidjo kaliya no kapvale yamba ndopvi, pvale yamba ndopvi, ezo ramba una weshi. Na weshi yo kaya sisi ridja pvanu ramba, djana riwambiya uka. Ngarona nawe mashababi, wahe Ngazidja Ntsudjini. Ngaramba owe préfet. Eka ngwandzo wewe mba préfet we hantswa yapvo. Emba ngoyo préfet ywe kayo, ekula iya. Bara we ro wandru wahaho mwema pvanu wadjo hundra ndinongwe. Nyi armée na nyi mahakama. Mwarenge daula hatru makwere na kidictature. Mfikiri uka pvala shababi kana ulamuha, au pvala ndrongoo warao. Ngarimwambia uka risa ngarilamuhao. Na pvala zila rako hamba ngapvadjo kana zitrendwa karina ukubali. Ngamredjeo harumwa kanuni za usawa, za sharia, no uadilifu, ye Komori yenda pvale namna akapva mbenge kwatsu fanya ndrongoo. Sheka nde daula ya dictature, na urwara sharia, na upvambazo wa huwatru, no wadjomba hatru, no wananyasi, warende daka ndaka, ngarambao ye armée ukaya, ena mdje Ntsudjini, karitsufa yongo harimwa mdji, ngarendao, ho djumwa mdji, mtsidjo amba ngamrao mdja Ntsudjini. Ngamrao ho djo ngome, ngarishawe ngome, mlauze pvadje tenu ya armée Ntsudjini, mdje mwene mneko matsu. Rika walila wadje pvanu, mdjo ona mneko matsu, mdjo djo salini hunu, mdjo rantsi zedebo, mdjo esha mneko matsu. Sha alhamdulillah ngari washukuriya. Hauka kwadja lauza, hauka wadjo ona zadjo djiri pvanu. Haukaya uharangu lawo yo mtole wo msubuti. Ebe ngarifanya peki. Asa harumwa daula ya uhaki na demokrasi. Kabla ya hwehantsi ukozi. Lazima redjeze fikira. Ngapvo waho watru pvanu, ngapvo wananyasi pvanu, ngapvo hena mndru na fikira pvanu. Rala warumwe midji mbali na mbali, redjeze ze fikira, ritreze signature, hena mndru yayelewe uka, maudu, ngudjo djuwo parwa, tsi mpaka ze ndrongoo yalikwa nde lideri mo mdjini hawo, au ketsi question ya siasa ya ulideri, lewo ye mwinyi yentsi nde shababi, waye waye ngwandzo adjihisi neze ndrongoo zahahe, hauka si nde maraisi wa mau, si nde magouverneur wa mau, si nde mawakala wa mau, si nde makose wa mau, si nde rilo no wana riwasomesao washomeyo watolwa mo hazi, si nde rilo no wananyasi waulwa wahafa, si nde rilo no wananyasi wafungwa. Yapvo ze ndrongoo naziruhusu, rike hambali wao warume daula, ritsiwafunde nyizo, na wadje, na watsidje, mndru atsilewe, mndru alideri mo mdjini hao, mndru nadjilewe nafsi moya hahe, ne maudu hahe, no wana hahe, no wananyashe hahe, ne mwananya, yaelewe ukaya, eka kapvatsi midji, kapvatsi ushababi, etsiri, sha tsi mpaka ne leader mo mdjini, yadje yaudjuse, esha hwende nino ngamwona na suku ze neti, wala mabani hatru pia. Djana Farantsa mwonolio. Wandru wa pvondze, ma Africains, wadjuha wadjusa maandamano, wala maraisi waheze ntsi zahao, wadungana na Wakomori. Mmono juzi, Senegal, wadjuha, wona Wakomori, wakaudele Komori, hezi djirwa Komori, na yapvo wandru wasomiswao hata kushatsi bourse. No wahimi ngwarengao ze collage, ngwarengao mapesa heze logement, wanikiwa wadjira na nyumba, warenge wapasha mapesa wende harumwa monano na pvale ntswabini wadjo kolumizwa likoli, hasibabu collage. Iyo pia ndo humliliani. Sha tsi mpaka, mndru adamba, epvanu walo ntsu djini, Mwinyi kadjana malongo, epvanu Mwinyi, wo ngundjuso za barini. Mwinyi, ko Mwinyi waka gouverneur. Ye pvanu, Ali Muhadji ngundjuso za barini, no wo nge député. Ngena gari, ngena mafura, ngena eza haze ndao. Ye mimi, ye, wo bwana raza. Naridjilisi sisi. Ebe nge, ngarishukuriyao, kakusudi rike wale, rinike twamaya yahe diaspora uka, karidjalala, wo ushababi tsa unu, rambiyo shababi wahe Ngazidja na Mwali na Ndzuwani, ukana mdjitari shababi wadjo kamona no muhuu, ngaridjo ndjiya harumwa ezi zisiwa zinu, ngaridjo ndjiya harumwa emidji yahatru, rehentsi ze civil, o usiku endumari idjo vuzilwa, ngaritsaho ni wandru mlo pvanu, hena mndru yahule mne tamba wa rudju ya mwehentsi, o usiku endumari idjo vuzilwa, ngandzao ya mtreho etswani, be révolution ngedjo andiso suku iyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Handani ngarishukuru Mwenyezi Mungu, na uvoshela marahaba, wananyasi mashababi, watrende wahundra fikira inu, waripare pvanu usiku wa leo. Ridjeri wakili ye mashaho windji wahe mashababi, wahe masiwa yo mane, ikao kwatsi pvanu, sha ridjeri tsanganye ze fikira zinu rimise biro ili riwaredjei. Wadjuwe ukaya ze mbwana zinu, ndjekeli ustadhi yazonesa pvanu, ye mwanama mbaba Daria yazonesa pvanu, ukaya zinu mbwana zahusu ye mashababi, oke mashababi, randzi maha 13, walo collège, hata ridjeri hondre maha 22 watimizi université, wona maha 23 watimizi université, harumwa université ya Komori. Wao ndo wandru ikao ngwendeleao mbili. Uka wao ndo wasoma, no wasomao, wabaki, watsohona twamaya, sha walo harumwa mafutwama, uka ho windji wahao wasomo, watereni mdziani kwatsufikiriwa. Ikao bwana Abdallah Abdou Hassani, baba Daria, hazamba ndo pvanu ukaya ikina Muhamadi mwana, baba wa mdjanamani. Karitsutsaha, karitsudjitsa izo rafanya, ho rika rifikiri pvala rifikiri ndo, ho karika ba pvala ngari walo mtsuzi, sha ha bahati mbi ridja rungu pvala inde urakaniyo shile tsamu. Yenge, ngaritsaho samaha ha Mwenyezi Mungu. Uka Mwenyezi Mungu waye ndo ndjwezi lo haibuni. Sha si rika rifikiri ukaya mndru yaruma maha mfukare. Yaka uroha ya rwau. Yadja yakantsi maha 10. Yaona izo yarenda nayi. Yaona prezida wa handa ya mdunga yafanya izo yafanya ro nizo yafanya nayi. Ne prezida adunga yamo yafanya, yaona zo yafanya ro nizo yafanya nayi. Rikafikiri uka kapvatsi expert kati ndaye. Yo nde mana ikao mbaba Daria na mbaba mdjanamani wahadaliha uka pvanu sisi si wanadamu, si wana sha ndi dhwahiri. Shi batwini yo Mwenyezi Mungu. Inge ridja rihundru kari ndo tsahe mbeu, ramba ngaritsaho mtsuzi, na wo ushe mtsuzi rendo tsahe djaraka. Ridja rihundru pvala shile tsangu, ra wala e mimea hoheya, ho ne mani rutsonda shile tsangu, ila nde mana rashitawa. Enge ngarombo Mwenyezi Mungu, yaraliha ze ndingu zinu. Ngarombo Mwenyezi Mungu ikao nde yariliha harumwa ye arudhu yapvehe mimea, yaumba ze ndrongoo zontsi pia, insha Allahu Taala. Ike pvanu haka udjaya rirume wasi si wandru rawala she ntsangu shinu, uka si nde ridjuwa pvoko dju hasho rishihunuwe. Inge kwezi wananyasi mashababi kaunganyo midjini, ngarudjo humredjeyini, ridje rihadisi, ili wo siku ndjema ridjo vuzilwa rihime, hukaya, si wana, si wadjuhu wa Che Guevara. Lweche, lweche wo mdru ikao kadjaka utsaha ndrongo yo kapvaka daula, upvakaye wanadamu wadoka harumwa utrwana. Enge hadja na ile kalima lo kakairi, mieux vaut mourir debout que de vivre à genoux. Yapvo ketsina haki yokaya rike mondani hatru ritsodo amba ukaya ngarandzo wana watrende, hoka karitsuwaniya mali ndo, ngaridjiwaniyao. Hoka si nde rasoma rabaki pvanu, ritsona zo fanya. Sisi nde risomesao, si nde rizao, apvasa risomesao. Yapvo ze ndrongo kazitsuredjeyi wandru katsi ndazi, ndo ula randzi maha 15, shababi wa maha 15, maha 13, plutôt, ulo collège, hata idje mhondre, maha 50. Yapvo djumwa apvo wangu wanemewa. Yenge ngari mtsahaoni, mashababi uka ngaridjo mredjeyini, henu wakati yetu maridjo vuzilwa, na rihime, hoka kairi, kairi roho ya mwanadamu nge rengwao, mdru yo nge harumwa ibada, ngwendo, nge harumwa ibada, nge harumwa utsahe maesha yahe baada ya swali asubuhi, ye roho erengwa rahano kake wetandani, rengwa wetandani. Apvo kadjarengwa mwanamme, wala kadjarengwa shahidi, mdru yafa wetandani. Nge si mashababi, tsina hwendjeza ndrongo zindji, ngarirehemuo na ushukuria wandru wadja neze fikira zinu, hoka wananyasi walo Farantsa, ngwadjo wabariki, yawabarikie, ngwafanyo ze juhudi zahao. Na tsi Farantsa bahi sha ndo wananyasi walo pvondze ba hata walo harumwa ze ntsi wasomao, ngwafanyo ze juhudi zahao, nao kwatsuwaniya wandru ekatsi la sisi rilo hundani. Hoka wefanya hazi wo mwezi wefa ngwalipvwao. Sha ndo wakantsi, warilishiyo wandru washe kari riwamitsa wazaa, apvo wandru ndao. Wadje pvanu waritrema lahoni pvo rilo maguzi. Wadje pvanu warilipve ze kolaji pvo risomao. Wadje pvanu waripve shu warizaya waripve hamo ijazi. Wadje pvanu hendi mwana hatru ikao hafu ridjo andza rimuhakiki pvo ritsona maesha ritsolipvwa. Warihakike mwana, heze ndrongo zontsi pia, ze ndrongo izo kazitsufanywa ni mndru katsi Mnyezi Mungu, ya, no wananyasi wa Yapvo wananyasi walo Farantsa wafanya ze ndrongo izo. Ikao wandru ikao ngwaenshi ho udziro. Sha watsauwa waenshi ha udziro. No rienshi ha unafasiya. Uka ngwadjifungao ngwalo nayi, walala nayi, wende nayi, waenshi nayi, no ho tsodo resheleo ka rienshi ho. Hata zo wafanyao karitsushinda razifanya. Inge tsika mtsahani radhi, uka tseka hula, wakati ye, tseka tsende Farantsa, wakati ye mabundjilio yala yakafanyishiwa, wakati ya Genève, tsika Genève, tsika Marseille mbapvi, tsende maili ya Paris, tsende République, tsende na Châtelet. Tsidja zangu ridja riswali idi, tsirudi tsiredjeyi. Sha pvo naredjeyi tsirudi tsono haya, horudi niredjeyi harumwa ye mikontsi ila. Na pvo tsika Paris, tsika Marseille, tsika Lyon, mikontsi ila piya ikafanyishiha, sha tsono ha. Hapvo yakati dja hunu, tsisana ni rilamuhe. Tsambona Yesu kana rilamuhe, ritsuwa na daka wala riwowo wafu walo Farantsa, yapvo rizingamanyiha. Kana ndo Mnyezi Mungu yawe hantsi, Mnyezi Mungu yawabe hawe hantsi pvala, warinosizao, sha ngapvo nao, mafonctionnaire wa Komori wo washashi, rana si wandru ikao karitsi mafonctionnaire, na lalo lo namba source ikao ngwarinosizao. Mi ngamina zaidi ya maha 19 lo harumwa za affaire, eka tsi komeya 50 000. Wakati ya FF, kangiyo 50 000, bahi wapvo we undra ye 49 000, ngiyo en FF. Apvasa ya euro, eka tsi tino ya 50 000 pvanu, yapvo ngamhundro ka 49 000, ngiyo en euro. Yapvo c'est-à-dire nde mapatron wahatru, karitsina madini hundru zao, karitsuza lavadi, karitsuza mbata, karitsuza, katsi ambe nduri uzao. Sha pvo mapatron wahatru na walo Farantsa. Enge narifanye riadili opvo renga. Wananyasi wema waraniao, narime riwambise. Narime riwambise uka wala kwatsu djania, wala ngwaraniao uka ngwandzo rienshi ho. Wadjo djura ushu mbapvi, wafumwe mbapvi. Enge pvatsina uka wale, pvatsina uka mle, tsidjuha tsirondolia, tsibwenda, tsiredjeyi pvanu. Nindje niketsi pvanu ndoko zero, oho pvo yaka, ngarono kasi mashababi, rikantsi ripvatse mihono, ritsodo lilo kaze nungo pia zile harumwa wananyasi walo Farantsa. Enge kwezi wakati wisa udja, Mashababi, wakati usa udja, kayiri mndru yondo hange harumwa ngau za kheri, yafe harumwa ze ngau zila lanu kafe wetanda dju, wetanda dju. Na ridjuwe kapvatsi wangu ze ntsi zakombolwa, zalisa Tunisie, mone mwana adjita, yadjita umro ula. Ye mwana ula ula mwana yaundra bac. Hama ndo wana walo hunu walo na bac plus 4, bac plus 3, wono na mabruweti wa kuza. Hadja mna biashara wa hazi ngaro. Numono zo yafanya, wenda pvala sasa nyi walo djadju, hapvala djita mro. Mswamba ridjite mro. Sha nari hime pvanu, wanu wanadamu wa madasi. Wanu wanadamu wa madasi. Yekele djaishi, kondo waneshe watru. Waunde mabani hatru, mazefu. Eka wauno kaya ngwe bila wanu madhwalimu, hama nda wanu, wadhulumu entsi yinu, wadhulumu rondzo mmeya hata idje honi. Wauno kaya weme. Ngadjo hima, ngadjo hima riwakabili dabu kwa djamila haki. Sha ngarombo Mnyezi Mungu yawatiye nuru harumwa shefuta shawo. Waelewe kaya entsi ketsu singarwa ndrongo. Kapvatsi mndru ikao ngushi ufa yo mnasi wa magulagula. Ha? Mnasi wa magulagula shinda buzusi. Na apvo ze mali ngazindjiyao, sha ze ndjiya ngazitrilwao mavalizini, ze yehu apvo watsodjo subuti wazitra harumwa konti, ngadjoka ukapvo yaone, wadjiwa yalatsi. Warudi waruwahi hunu duniani, waruwahi hunu duniani wa kiyama, insha Allah. Yenge kweli ya shababi, na rime, riretsu nafiki mndru yatsidje harumilwa. Mndru yatsidje harumilwa bilo ka ela tu espion wandru wala, ba mdjo fanyila dja, mdjo fanyila dja. Izo ndrabo, wandru wanu riwaenshi pendant 10 ans. Ndami na mbaba ndami ya mahakume, ya komba djumo préparer ze vote za 2016. Ze fikira rako katsire zifikiri no zipanga no ndo djizo kari wasuninga mdjondo djari hungu zila ndrabo. Zila ndrabo. Na eka ushiya ndrabo, wandru wanu wari ubilia wetukia. Okaya oshiya ure mwa ure ndo oje wa ubilo mbonzi nkuu ya hao letukia. Ndo udzihaze kweli. Zilo kweli zahaho uzidzihe, upveno ze ndrabo, na pvala mwango zila nde za kweli, ba izo ndizo ngarumiliwa zo, rirumiliwa ozo. Ngarirumwa ukishiya, ngarirumwa unimashiya, ngarirumwa ukishiya. Enge ya shababi, ya shababi, wandru wanu riwaenshi mahakume, djumwa upanga, ye masihu. Raka para mwa sopade, mbaba dale tsona zambe, mile na mpara, mile mrungu hazira kukishe hatu. Djena paro na mile zandzo zidjiro pale. Na mpara, utsikana mrumshe aka Muhamidi ya kateru. Ndo tsidjo hatsi tafsiri na hindri nista ba mwendo na wane djihadi ba wano ntsinge djwe vuke. Ridja rihundru, pvala rika urumiliwe tukia. Na rifahamu, na rifahamu, na rifahamu mndru yatsidja hadalwa, harumilwa, hambilwa kenda wa, nde wadjuwa kwe jasusi, ne banga ridjo fanyila dja, kwada ufanyila tano ngo, kanu wandru wa ndrabo wanu hadazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa, ngiyawo kwezi watukufu, rishe makalima amba pvanu yontsi pia. Ama, hatwarwa wandze watsho. Ngamina mbandrongo nandzo nsaidie fundi watru. Pvanu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, afdalul jihadi, ye jihadi ya kheri, kalimatu haqqin, ndo mndru ambe kweli, inda sultanin jairin, usoni mwa mfaume wa pewu. Iyo, jihadi ya kheri. Yapvo eka leo eze ndrongoo razitrandziani, eka rula rifu rifu mazahidi, okenu jihadi nifanyao. Yeka rifungwa, sisi wakairi raha na Mtrume Yusufa no hatru wa prison. Na ramini zo rifanyao, rizifanye. Na ritsozambe. Ngarifanyao ha lillahi, ngarifanyao ha masulaha he ntsi yahatru. Iyo jihadi riwanao. Izo ndizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaronesa. Apvenge na rimendo, ridjipangendo, ritsishangaziwa. Okamile titilo nilo, na mina harara ya ndrongoo mbili. Eya handani, besa ridjo utarikaye, dje mtswamuzi, Yakaufunga ze mbuzi karibu mwe le panga Che Guevara yakaudolala. Uwende yakahumfitini, yambiye wandru ka Che Guevara nge pvanu fulani na mdje mwamrenge. Ba hadja hozisiwa, ye ukahumfitini za baridi. Hamba henu wakati mbizi nge dihao, ze mbuzi zangu ne magondzi zido shangaze tawa. Apvo nge tsikandza ze mbuzi zahangu zitsilo ntawa. Yapvo hata uwe maslaha nafsi yahahe, feda nafsi yahahe, feda hentsi, ritsike mtsu wa mbuzi uwo. Ngamina harara, esa ridjo kadje wandru wafungwa. Ni daula ya hima ha dictature, na mfaume dictateur. Ba hafanya djindru la prison, harenge ni mndru yamba tsi djau hamfungu. Wakabala watabishiwa hata mongoni mwa siku, ze sendili watrilwa zitolwa ze emifungu. Leo bala he prison libuliwa, ambilwa ka haye ni wandzo na roho. Wandru kwadjadisa kuze sendili. Mndru mdzima nde yaroha harumwa esendili. Bahi pvo yaroha prison hata nda ukoba dju, harudi haredjeyi. Hamba ntsu amini, ukaba ntsifungulwa za kweli, eba ntsina undja pvondze nafumwa, harudi haredjeyi prison. Apvo tsikandza nasuluka. Enga rifanyo wo hara uwo. Ritsi aminiane rakubaliane uka ngarifanyo ndrongo za kweli sha pvanu ngamwandzo ari adaye. Riredjeyi harumwa prison ya dictature rike pvanu. Ritsondo tabiha. Hau ngari aminiyo, uka wakati udja, endrumari yevuzilwa, ngaridjao pvondze, rambe hola mbala wa Azali. Ngari aminiyo. Ngari aminiyo. Ngari ngapvo, ngari ledjezao, ngari nike wanu, waendeleye, ne mahadisi kwezi. Wassalamu alaikum. Holiho ripara mwadhwamana, na si mwadhwamana, pvambe tuka haki, sila rongozi yoke na kalima luhaba. Shanga mtunda ndeka ndzima, holiho ndo tsahari mungwe mhono, munge mindunu wakati no mahala nikalo ra poisson, vyose taabu za déplacement. Rihundre fikira handani, ndo hupikania liste yahe midji ikao, ndo parti ya mwando harumwa midji ya lalikwa kotsi wa leo, washika hudhuria wanu. Handani ngasi na ntsini mwasho, shuwa ni harumwa ya mwu, shuwa mwa mwa washi, ngasina Haha ya Soro, ngasina Mdena Ngoma, ngasina Ntsaweni ya Mtswamwita, ngasina Mandza Baraka, ngasina Ikoni Jabali, ngasina Usibo, ngasina Kwambani, Hambeta, ngasina Moroni Soro, ngasina Ndruwani, ngasina Mtiti. Na kabuli ya mtsimanda siyadjaka. Shuwani Vumbulu. Shuwani Vumbulu. Wala. Zahatu. Ya, ngasina baba langu, ngasina baba langu. Kabla mtsimanda siyadjaka za fikira saya. Holiho ndo tsaya. Na zila wizo mkio. Mimi wakati no mahala ngapvo. Ritsauka wakati ya hona si biro ya hele tengwe linu. Hena mtshivano wa tutu ahuna na ikabili wa nongoni wa tuwititi. Eka ngasina midji 14 pvanu, ha 13, ya huwa wanadamu 13 wadjo nongola, wadjo djuwa le midji iyo, waondo wadjo panga biro, wadjo ende wavoti ye biro ya ndani ya hondisa wakoti. Fikira saya. Rawe tendele ya ho, to wa madeleka wa he midji. Ambe seido ka aula, mwana mtsimanda sio na mafikira, msideruli wa kwa ido wa rara, wa do ritsanga ni wa bia medji. E mafundi nga nyontsi pvanu, wazee nga nyontsi pvanu, wataalamu nga nyontsi pvanu, kena uka haki kaka tahuna fikira, bei kwa fikira ya wa rara, wa wataalamu wa ngozi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amwando ngarishukuriyao wandru wafanya mkontsi unu. Mimi mpara kwambaye ohatunda hunu mdjini Ntsukini. Sifurahi ze ndrongoo zinu, ze ndrongoo zinu tsiko zilinda, leo ndapvo lembi wazirende. She furaha nilo nayo, ndawe midji mitukufu yaparwa, ngamfikiri uka emidji mitukufu yaparwa, yo kayidja tsoko parwa, hau nde midji yahe Ngazidja basi, hau nde midji mawatwaniya, sha inu midji yako parwa ushahidi, idje ishiye ndrongoo, itsanganye ndrongoo, ipare midji mwananyayo, idje kentsi, itwaliye heli djoko fanya, ritowe mbeduwe inu, rilaze montsi, ritsindze wanadamu wadjo vumwe ziswa zahawo. Efuraha ya mwando nifikiri yo nde midji inu apvo uparwa, ndje nitekeleze ze ndrongoo nakanazo rohoni, leo tsumbi wandzitowe, ukao mdjini Ntsudjini, kunu mndru kahudharau. Ngamfikiri uka rikaza djiguba ndraru zo zihe mbedume inu, karidja shinda risiha. Rikaza ukumba wa handani, nde usiku salamiana yangwa ngudjo hunu, e sirikali ya dja hunu. Si mashababi wa Ntsudjini mawatwaniya roneso ka ngudjo hudja ramwandza kamdjandza. E gendarmerie djawo ribiha mwono dalilo harumwa ze média mwono harumwa ze mapicha ya hanyu riwalaza montsi riwadungu mbiyo kwadja subutu redjeyi Ntsudjini. Wodo ngala wa manu wakaza, rafikiri uka ngwadjo redjeyi, ezi ya Azali ndo kaise siku iyo, sha wele ukaya, Ntsudjini mndru kadharau, ula mngala warikaziza, hodjuwa ukala kweli la sungurwa, hadjuwa mngala hatrawa. Rikaza mngala wa pvili, nde siku yahe maulida Ntsudjini, rangu ka Azali kana udja hunu, nyi Ngazidja ne Komori mdo na tabiri mwamba ngudjo hudja. Ngapvo wakodjo maulidani wadjaone wa Ntsudjini wokolwaya, ngapvo wakodjo maulidani wadjaone watwaniya wa Ntsudjini, ngapvo wakodjo maulidani wadjaone ka ye kweli Ntsudjini ngwadjo subutu ze ndrongoo zila. Rende hata pvo djioni ya masako eno mwedja, e gendarmerie rende ipva, idje fanye sécurité zilwa, e Radio Comores zilwa, e mapesa Ntsudjini yaredjeziwa. Yapvo ono kaya kwa Ntsudjini wa Ntsudjini. Ikomo ni sanuka Ntsudjini mka hudharau. Ntsudjini ngapvo secret rahatsi ketsukiri. Baba ko mngalo wa raru. Ngarumbawo risana rimsezi ngwani katushi no msiha. Riko mpara ni mazaidi, nyi Ngazidja ne midji ya Ngazidja wa para wana wadja mlokaya. Ye ndumari ya mwange vuzilwawo. Yenga riko ivuza dahu, no mngala rakaza Ntsudjini ko tsukiri usiha. Apvo ngaru amini yo karidjo vuza mdji mdzima, harimwa Ngazidja inu. Eka rukubali uka ngasi pvadzima ngaridjo msiha no mnga, wo mdji rutwaliya, sha riko mpara ni mazaidi, e biro efano apvanu, ngamdjo hambi wo mngala tuko kazo mngala uwo, na muamini uka ngodjo usiha, e mbe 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 ngodjo usiwa, wanadamu wa vumi, idjo ka mafakani daula inu, idjo ka mafakani entsi inu, idjo ka mafakani masiwa, wanadamu waduwazi ze ndrongoo za Azali, omngalo sokaziwa, amini yoka omwezi unu haudja ukona wisa, ze ndrongoo zinga zidjo wisa, wanadamu wa mzwa djina sha kwana hamba ndrongoo za Azali, wassalamu alaikum. Karibu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ya mdru mwesi Musilamu beni mfurasha Muhammad Bakar. Makalima yahangu, ntsundi ya mumba wa mfundi ya sababu. Ukasi kodi zibenu. Ngamdjiyo womva wahe mashababi. Basi. Ukanga kuva tu Mbeni, udungo lwamba kawanga ushabahi. Shaka wati shabahi. Hamba shabahi. Awele ukartanda rumesi mwiyo rambe shabahi. Rando rambe shababi. Heze makalima yalo wanu. Amu nikoni mfano wa sema benu kama mimi Mahamad Jana Maidi. Ami mhoni nyontsi peni mlo pvanu. Sha ngami kaila hane shabahi yakaya. Ukantsuona bwana ya siasa kawali wa usoni mwa Azali atuka bwana. Mwana mhali mwana nsambo. Omfano utawo hindri. Ka baadhi ya mashababi waswala bwana mwani yemba hazi ne mana sha bwana mindani. Anini yemba hazi yo nani hao bana. Omfano utawo hindri. Zika pwese mbele. Bahili pala mahala mba ukasi. Ende lilazimishe uka haina mndru ulona zawo na vote Azali. Wandru waka wontsi pia, mi ne mndru wa miche nadjo hamba ka mimi ntsina vote Azali. Wa miche! Mfano ulisa ukaya, mi tsi shabahi, mi mndru wa shababi. Apvo ngo wakati ule wali unu. Haina mndru djamba ngono ya vote mba hazi shaba mindani. Mndru watsika buhali. Na rangu ula to rangu mwando ne laba kine hazi haina Azali. Hoka Mungu Mwenyezi Mungu zitaabishawo, sisi udjamanda mangasi pvadzima, na pvala mndru abule telefoni mshozo na mbao, yenda yelipvisa. Izo ngarizionao marengweni. Ngarizionao ze ndrongo izo. Apvo ngasi mashababi ramba, ngasi mashababi contre Azali. Ne mali djeli wasi ya tse hantsa Azali rangu pvala hata mpaka na pvasa pvanu. Ndasi wasi. Shengela makweli, wallahi kadjahundra 24 heures. Hadjo kahendza. Sha wo unafiki wahatru uka mwindji, ni wona ula uwo mashababi mwadja pvanu mwamba nyi mashababi, rihime ha nkodo na ndraru, bayi ne mwana wawi wahe ntsi inu, ne manoho yahe ntsi inu, muhime reme kotsi dzima, ritowa ze weli wesi bange reme. Kwezi shababi kwezi. Karadhi urendzo kainde mba. Karadhi uhamise mwana bavuni no kana djo hamisiziha. Karadhi uhamise djaliko bavuni no kana djo hamisiziha. Tsolamba, pvanu ndja pare djaliko. Izo nda zilawe. Mangasi yani mabwana. Na mbwana, kedo kana sharuti. Eka huluka wundru wa mabwana, apvo he, uhitowa, hamise mwana bavuni. Pvanu ndo pvanda usuli lelo. Kwezi wanama mlo pvanu. Na mkeradhi. Edjo ka upwenga uyatrenda trende zo mndru mme. Yaketsi suri. Yaketsi hotsi ndzo yaketsi gola la mtsambo. Yarenge msima pvanu ishi huno. Yaketsi mgambwa. Eka hakasi ubembe mena wade hata eka hadja Yesu mdja hudu ngani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndzo hunu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi kwenu tukufu. Nutsaha zisamaha zanyu mana ngamono ka ze sura zilo pvanu. Ze sura ya zauka nisubuti nihimeni gabili tunga mandalini. Wa imma ngamdjo hamba, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mwananyanyu shababi, mwanashe wanyu, bani hanyu, silaho mdjini Ikoni. Mi uparo Yusuf Abdallah. Tsihimi pvanu, hele dja ufola muo namna lirindindao. Hasibabu ya ukana, eka raisi weyi ulo pvanu leo. Ngeye, sha mdjo subuti nizambe hadjiku, kale fumvu, omdji wa Ikoni walitsanga omtsu akaenda raisi. Ntsu amini ka mtsu dje ho mdjini yazaliwa wa mtsangi yalo. Djeli ya ukana, ngapvo midji mindji wamtsangia. Wa imma amtsotrendeni komeye obuhangu. Tsihimi pvanu, hasibabu ndo mkontsi hunu, haupveshela marahaba, wenyi utsanganya, ushababi wahe masiwa kamili, usiku wa leo mdjini Ntsudjini. Haumwambiani na umweshelezani ya ukana, harumwa iza rendeha. Nezidjiriyo, randzi owafungwa, owaulawa, owatsimbao ze kufuru pia, amfikiri ya ukana, si ndo wandru ratrende. Ranikiwa ye remerciement yatru na Azali, harumwa omredwa nayi. Na ndo uka Hamada Gazo hafariki. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu. Na humparani hanyu ntsi pia ya ukana omwezi ujao, le 9 décembre, ngarendao ratimizi mwaha randzi Hamada Gazo hafariki. Randzi ndo ntsu iyo hata dje hundre leo, mahakama ya hanywa nyinga yafanyishihao. Rinikiwa promesse hata dje hundre apvaha, karitsu amini uka kweli ye dossier yo iparo djusiwa. Nge yapvo wakati uja. Mana ukana hitima kedo fanyiwa harumwa mwezi. Hitima kefanyiwa mfumo, sha hitima yofanyiwa mwaha hata mwaha. Le 9 décembre ngaridjo ufanya hitima ya Hamada Gazo. Nge yapvo ngarimparao ni hanyu ntsi pia. Mhudhuriye. Ridje ritsanganyike pvwadzima. Ili rionese usikitifu watru neze ridjiriyo. Wa imma ngamomba Mngu ke pvanu hundra yapvo, ike ze ndrongoo zandisiwa pvanu usiku wa leo, ritsihundre iho, ze ndrongoo zinu zikaze pvahanu kamwe wapvendzi. Nana uka Ngamdjonesa suala la pvili, ya ukana, wakati mwindji ngamfanyihao mikonti hama nda inu, kamtsuona mndru Mwikoni, hau sura za Ikoni, hau shababi Mwikoni, harumwa mikonti iyo. Sha iyo ketsutsongeza, wala ketsuonesa ya ukana karitsi o marengweni. Mana ngamwamini ya ukana, ye mbwana raha niyo, hau ye mbwana rilo niyo, rendao niyo randzo ntsu ila tadjihundre leo, iyo ngiyo zaidi, rahana mahala hondji. Pvanu rizambao pvanu, ngarombao Mngu usiku wa maudu, rihundrane ne utukufu ne sheo shahe match yahatru, yahe Cœlacanthes ne Egypte, sha Mngu udjaaliya match iyo ifuzu, rike harumwa furaha hama ndiyo rilo niyo randzi juzi, mundra leo. Sha harumwa ze ndrongoo za rantsi pvanu, ngamumhakikishiyoni ya ukana, Abdallah hakamba ukana idjoka ikire eka wandru tsawo waka waswili pvanu, pvadjoka pvaremwa mna ingoma. Mimi ngamumhakikishiyoni ya ukana, Ikoni, harumwa ye masala yahe zarihundra, ne zirihundrao, ngasina ngwari ne rizinao pvanu rizambao. Nase ngwari ne iyo kartsu izina bahari, iyo migala. Nase migala rikaza. Neheni shidjomdjo mgalani. Leo apvo ngaromba Mungu, ze ndrongoo zaho usiku wa maudu zipvire ha kheri, ha amani. Insha Allahu Taala. Sha haina za umba zina ndrenge zidjurende. Omgalani utsosiha. Baika usiha bo wa Komori. Ranyi mlo ndani, ranyi mlo pvondze. Ngamdjo hwishiya, ngamdjo helewa. Nano wadjirendao uka kwatsu helewa, ngwadjo helewa. Haukaza kifu, mana pvanu ndzima hangu ukana mndru atekeleze makalima mendji. Ngambesheleo marahaba, wananyasi wahudumu mkontsi unu hama heli nazamba. Nana ze juhudi zahe mwananyasi Abdallah, mana ngamwamini ya ukana, waye kahalawa karitsina badala wahe. Ritsike malaba, wala ritsidjihadaye. Eka Abdallah halawa, karitsina hama ndaye harumwa ye masiwa yahatru. Mana eza mhundra randzo ntsu ya ndisho rendwa nayo hata djihundre leo, ya harabu haze nvu, ntsu amini ka ngapvo hama ndaye harumwa ye masiwa yahatru. Sha ridjomba, raha Abdallah djalawa, wake wandru wadjo urenge relevu yahe. Nge apvo haukaza kifu, ngampare mashababi wotso pvanu. Mana ngamwono sura zindji zilo pvanu zitso za kishababi. Sha zilo za wazee na wadjomba hatru. Hali ya ukana mbwana ndaure gabili kedjaka ulazimu wandru wake pvanu. Wa imma walazimu wake pvanu, ni mashababi walo pvo ngudju. Bahi ngari waparao hadjiku ya ukana mkontsi kodjaziya pvanu. Na ridje bazi adresse ngizo, haina mndru yatsahe mahalani. Le tengo lindiliyo, shababi ulo ngudju, yalamuhe, ngedi ngoli ba wakati udja, ridje rire dazi sontsi. Wassalamu alaikum. Shukran. Ze fikira zo ni siwasiti, upande wa kisiasa na kitarehi, ni pamakiyo, haizo ho mtsaha shinderi nde wakati wa kukua haraka. Amaliri razamba, hena mdjibu wa towa délégué mdzima le tengo ilo lipvenda le etse biro ya mweso mkontsi unu. Yapvo hamtsahara msi ze ngau zahe tsena, mdjo mdjili mwananyasi Abdallah Abdallah, ya kama le tengo ilo. Apvo ngaripvotsaha muda wa dakika 5, lise mki wa nombone, wa délégué wao, le tengo ilo wa nani panga.